Amreng Forest Bira Quarter Hem Repairing Contractor Hang Chopen Sai ke claim kasai oi. Longki ki hem mi chupi den. Chok langko puka pachalai ala marjan aphan mohor ke nep ke pangcheng. Karbing nung lai fataba birta long pen nilisa mijuli baby non-arjig tha birtang ton pen. Kiruni Southern Range ke parlo Amreng Forest Beat Office along water ahem hum thom lapen ringwela ki miasai contractor khonsing phangchu pensi sai ke krem japhan chepalong ponlo. Bangso asai ke claim ta claim ponlo. Bonta asai ke claim kapa mimi da jog beat officer lapen hadagara ratum ningduk chupaklang ponlo. Labang sualong perangkia bitung atum ka humri dam hot ke thek ponlong atengke abana quarter ahem along color mate alir bit pruichot. Lapen kivita moron tok ang. Lapen hadaga ahem along thang ka chelar ta ave. Ing hap khirki mate mon hap suan ka apuna tengkalisi bichet ingkok pron si thek ponlong. Lapen ting mate hema sarnung sitame athak alir bit pruisi ador keso ating mate hema sarnung ason paklang ponlo. Lapu ringwell setame non puan ta hudpon pelang kapat heke ring hudlote arlong long lok titi pusi akoi pipon sedahalapu bir officer ake hai pen therang ke thengno nang ke thandu na tengke contractor khonsing phangcho ame thanga sai kachelang dunde mate adim an non puta pali damde pa joksi laswa sai nang man luputa raratum arbokpon jongsi puthot nang selam pami mi pulote asong along anta je song ponji puta raratum pupon office along la selada ilitum dak asap soba kisungdo mane chuning abangke ilitum ke damtang pustame ladak kardong pustame tumonang pompi plaglo apena fit nona bangke repairing lone mane new construction lone stame nang kimpi lo labangke churu lo stame asap sob ison bangke ining mane klar saba bangke lason lo je ilitum ladak repairing pusta ba new construction pusta meladak kikim kera ka banga sapsup jelang meu edat mane finishing edat ason sinili tum pentheglong la penishona bang puthora bang litum ladak ke do bang lang bang ke hailu ala si ladak yong si spini scheme lang phan yong si do pulotak te ba ringwell pini som do pulotak te la pusta me nangai hut pipen dage tum asap sup joy ponchedi pusini lihin pen mathapon Kiruni pen mohon teron Karbing long live Kiramtang thereponi phai inquiry anar rapor habira me ka choteran pen hemalong kilero ajok longki ing hi hem me chupidan Dipu Police Station ka parlo Dipu pen lamding ka chelenga towar kilometer crazy along kedo kanya ing hi arong amekar longki ing hi hemalong anar lo por phai simalom habira me ka choteran pen a hemalong an kele ro ajok a hem me chupiderlo la sohut sai ke klema phan ke dam era jok hem innuta avidat si hem me ke chopona longa bangke munira prana bangke joklo seta me ke cholong pinanga na hormon na hokdon lo bangso me ke chopona long kana hokdon ke tin mate hemasarno na pen sokpuru peri kachubirti atangka pen chenglo kaddo kabe suri phokke pan na hokdon pusi kisung ki photum pen nang chathandon na sinoneli tum kisung ki pho hut ke ACCM Dr. Tuliram Ronghang la pen local MSc mate EM roton terona tum nilitum kisung ki pho hut nangrap vek tha la pen nangrap vek nang ji pusi kachuringri padopon News report Karbing long live Kedamtang thereponi phai inquiry siar ni Karbi People's Hall Taralang Swalong kedo Karbi Film Society asai hemalong kesia samai phu Chandra Singh Krwari dengpen bongkrok arnam pu pidonsi chok langko pu kachalai alamarjan amokhor kenep pangcheng ponlo bangso ingnek meme kapachalai alamarjan kabonda ponjia phan KAACCM Dr. Tuliram Ronghang Asopi Sermir so Ronghang Piamian pen kapangni Sermir so production pensi chok langko pu kapachalai lamarjan ke bonda ponpo
bangso Lamarjan aphan director Longsing Ingti Lamarjan ki tok bang phu mate script ki tok bang phulake horitimu baba chu basarang laphan ka chathang di lapen bidasing teron chakra lapen sikate rangpi kamang atu pensi cheparjan ponpo Jok langko a director mate pachalaya bang Longsing Ingti ben pherangke atu phan nangke pachini duna tengke bangso Lamarjan ke nona bangke kecheng si episode lo lapen ladak angdeng du thubompo bangso Lamarjan an penke tara langso ang kangalong si mohor kenep kapacetang ja phansi bor ipondo lapen kecheng si ang konga bangke dongkamu kamalong kapadoji ingdeng thomkep karbil lameramai ningkan esek amai pialong si kangpu dunja phan jisik pondo posi ningje wakadom ini tum la termis production na jin pe funny committee ko Lamarjan ni to fap kasam se pondui tapente non rote ni tum lameramai hota ingpu poncom ji alam do episode ya sini tum claim ji kangne gan ni penada kangne hin nong ni tum nong nang cerap don nang ke niliben cenglok chakra taduji kamang duji lapente baba cucu labang ke horitimu alang ni tum pen celang sini tum labang so termis production na pen funny committee pa sa o claim chom tamane episode aja sini tum claim pon po lapente penangan episode ni tum paklang ponji labang so termis production na pen non la kecheng episode ke minute ko anda ji keceng episode ni tum keceng ponji labang ke la jitun ke lamai nang le yang ko bang ke ni tum 45 minutes fansi target dan pon bang undote hoitu 45 minutes nolete la adha ghonta la songbong 30 minutes songbong sini tum funny committee bang ke ratum han kangne gan mi ola so bang paklang ko mi ko Jok langko Lamarjan along kapang nek meme ke thek na ya tumsi ka chaparjan je pot langmi uji kang nek lake ok prana phan misen lasi kang nek khan mi Lamarjan ka bonda phutak akiru pajiu loposi kese samai phu Chandra Singh Kropen thanpon Sermir so Cine production Funny committee hinten kapating pipon Jok langko Jok langko po Lamarjan kasonsi ponji pan pini mohor kene peceng ni lo pasi lemong so mohor kene peceng pati mohor lo long jangan seperjalanan apa dan lemong so jok langko po Lamarjan mangke kan lekan ni aso isi comedian short film sih lah tumsonsi ponji silada Longsing Bidatero Sika pada bhim chakra kamang penjenglok kuliti mundu ceparjan ji sila bangsa Lamarjan no ceparjan kanne hanmi kapang nek mi ke thekna tum slow for message ko sini di bang News report Karbeng Nong Live Munira kai ke wang journey thang ji puthek the Nasa life insurance ke ena kenang sot pwa jok manja hidim terona rongalong LIC asai claim bang atumpen rongara ratuma phan seke kipipon Kedam tang therepu ni phai ingko yaning be manja long kedo hidim terona rongamikar rup sing terona hemalong donra batumpen chingrum si life insurance aputhak seke pipon lo Bangso seke kipia mayalong Vicky Ingling advisory agent LIC Dipu branch laban Biswajit Bay development officer LIC Dipu branch atumpensi LIC aputhak seke pipon lo LIC along preg jama plan do lasonsi child education plan couple plan pension plan lapen loan over saita do pusi bangso seke kipia mayalong chethan pon Seke kipia mayalong rup sing terong lapen adona rabatum chetong dunsi mesen pen bangso seke endun lo lapen halapu LIC aputhak than bang atum pen setami rup sing terong lapen adona rabatum apor kachipi pen seke ke enduna pot setami akiro pipajerpo News report Karbeng Nong Live
Karbi Anglong Autonomous Council MSC election nangte bokbom si Dhansiri constituency upon independent pen Karjab Dunji Eldrin Patter Daldoli LP School Pathua Klamalong vote ki hangamai kangnipon. Bangso Maya Long Prodip Hanse pen Mai Chari Ponsi Maya Long Aluhiaman pen KACMAC Akili Kalong Kachipati Dunjia Bangpu Eldrin Patter Lapen Rongasa Romes Ronghang Rajen Hanse Udal Dungdung Jitening Leng SDP pen Chenglok pin nangan ke thekidingatum Chitong Dun. कांग्रेस सरकार दिना धूता नली तुम कॉल ने भूत बितांग लो लापेन बीजेपी सरकार होता नली तुम कॉल ने भूत बिपेन पाए तांग लो तमिल बंसो आदिम मतलब बंसो लो रीला दोडुली धंसुए हमार इलाका लो नली तुम अफान थंगना दाकरा बाबे आले थे तुम ना वांग पर नाम चक्तंग चोट लापेन नाम पर एकंग चोट भूत नाम चोहंग चोट Lapuson sila daw ang bomlo nang itong anani tame kisung menjejak nang bomlo towar jolang bomlo nang hai dedet haka dedet nang hai dedet chon dedet lapuson sila man bomlo lasi non nili owe gili ben sila me nang itong maphan nili na chipachini nang ko kalapulo emena ladak dorduli hawarlong lapen dhomsi hawarlong ke atau kando kedo akabi mate bibeno jati kedo an phasta me nili phan nali tom laso bangsono MSC election kala khapon adhu nili phan nang lang pon tha lapen nang pahai polo pone labangso hawa longge nili mena se labangso development ke nili si wan to lapen wan pen nili jongsi haide pen nali to na pahai pen nili jongsi wan de pulonte mo aphi mo ang no ke nili phan vote tame niliphan ang pinang ne lapen niliphan bang sorong ge halbang suhur alang cicagang lo ta haide pen thang kerap tawe pu niliphan ang itu nang tu tame nili charjulun ji Labangso Maya Long Dhansiri constituency pen Karjab Dunji Eldrin Patter pen lam ke jai pon ke non Ladak Dhansiri constituency ahawar long kiduk ke lakapan rongara da ki sungalong nangar jab Dunji lapen towar melang Anpar tamik nejong si labang solong hai pon un polote un anpen chilang ponji busi radamai pialong lamchak chipitekang itu marong bang ignot akim ye candidate sinangji abana candidate bang ini tum kenang nelu bukan ajok si nili bang so arong hawarlong nili bang nangkok lo lasi BJP सरकार kunot Kongres सरकार kunot ke damtang antambe ladak ka develop thang na thailong lela atemal bang sorong ke rong barim lo hakko pen purukan lo nili tum pilke na hachachi ko pen na bang sorong nili tum arjulong lo tame dunia ni an ke nita ning ki tung pen ajok si nili me na pen tame charge abdum kursi nang itu khan no kawe rat khan mato weda kibi ki sar pu aklimang phar khan tam pangrum nang kok lo panalang itu tame khan nang hanang kok lo lasin ni jongjong pen tame thengno ke padang pen khan nalam ke lapuyan lo nilitum ningkan ko an lo ni BJP सरकार फन आलोंग दा दोलो कांग्रेस दा दोलो सीधा में सरकार तुम कहे नो बे बीजेपी सरकार फन लांग सेलेट ले सीधा में कैंडिडेट फन तुम लांग सेलेट तांगलो आथे नीली तुम फन लदा खांग की मी खांग सोन के डेवलपमेंट को हिन के नीली तुम ठेकलोंग मजी ठेकलोंग ले लापेन नीली तुम लोंग धमसुरी कॉन्स्टिट्यूएंसी ला आन की दुगलो आन की सुंगलो आजाद लांग नॉन पिठे नॉन क्वान लो नीली तुम लांग जून मोवे sang chung mobe kwani ki sungarong lo ison back at development masini tum ke khegong le non da nitum lang bungalang lok sigi junang la sinili tum candidate phan bang ke ningoy nili tum CM far sar phan ningoy ge sida mi nitum ladak nonan da kado kawerat tum da chini Prodip dipusar je koson lo pulote mayok la chini nei pusining je jong sinili tum manang lang le pulote nili tum da candidate ke chiri nang kokpo chi thik nang kokpo kimi la si bini nitum da rat tum chingwai lo nitum da kimi candidate jitoy dunji lapen nitum pahai vegi News report Karbi Anglong live Joy ke hud kacharap mote kidu kisonga hud kacharap henlo kemen nai lapen ningkang samnai Lasonsi ke damtang thereponi phai ingkoi rahiniani Pholoni constituency ka parlo langsome pisar lok terona rong ameka khosing terona hem solar ame pen hem me ke chopi deralong ape ari pen danglok ang ton ke chojia son an ahormu me pangjir pi ilo Bangsola marjulong si Congress Racharia songalong klem bangpu
Sonjip Teron pen Japon Limsi Kisung ke Povek a Hemalong an Humri Damsi ki I a Hong Plam Langan Kro tar la pen ason ke Rapi Pajir Damlo Bang Solong Congress Racharia Songalong Plan Bangku Sonjip Teron pen Kisung ke Povek a Tumapan Ning ke Thelam Sitami Than Tekangsi aning Parung Ponlo Puluni Pendir Chuna Rongpi, Karbiang Long Live. Pina Birta ke lapon si Kang Tonik lo, dome thak me arni ki me.